Bak şanzımana şu an yakınlaşıyorum. Sesi duyuyor musun abi? İstop et. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Tiguan 2000 dizel otomatik 4 çeker araç. Araç motordan ses geldiği üzerine bizlere başvurdu. Yaptığımız incelemelerde aracın volantının arızalı olduğunu tespit ettik. Şöyle göstereyim. Bu yeni volant. Eski volantı da şöyle göstereceğim tezgahta. Aracımızın sesinin kaynağı bu parça arkadaşlar. Bu parça bozulmuş, hareketli bir parça. Bozulduğu için araç motor çalışırken, özellikle sabahları soğukken ilk çalıştırmalarda yoğun bir ses geliyor motordan. Sesin sebebi ise şu. Bu parça bozulduğu için bu şekil birbirine vurarak ses yapıyor. Sizin de aracınızda bu tarz bir ses varsa bize başvurabilirsiniz. Benzer videolar için takipte kalın. Herkese hayırlı işler diliyorum.